Aqnymr aqyuif aqnyir deuq nae heulof-aer naeq mawf-ir-a lawr. Aqduimaf tiqjeq sar-aer tiqjeq le laer gharduq lawr. Aqnymr Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, nymr nymr laer ghaq yawgeuf kar-eu lawr, ghaq yawgeuf-a ma. Iqnan aqduimaf janluf-eu, aqduimaf siqluf-eu, Sanqpaq Yeqsur lawr nar-aq, aqduimaf-euq daefzir-eu tsawrkhanq lawr, dawqkeuv caev lawr pyeuf-eu mae. Teumirnae aqsur ghaq maqkaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar nar, daefzir poeq-eu jeq lawq-eu baw-eu jeq siqnya lar-euq mae. Aqjeq mirnae nga lar aqdui Miqyaer aqdui lafkhoer arma maeqnaeq tsovnaeq taq-eu jeq aqdui-anr bae aernaeq taq-eu ghae naeq arma tiqjeq jeq siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr arma jir siqnya tsawrhaq pyeuflar-eu. Lawr, iqnan ghaq teu-eu nya-eu mir-a, arma, heunyaf-anr maeq-aer garjawr aqyuif aqnyir deuq-anr maeq-aer lawr. Garkawv tiqkawv, arma hawq kawr-aq laer taq-aer naeq-eu ma. Sawq kawv kawv jeq kawv jeq kawv. Nyiq ghaq tiq ghaq navmaqtser muiqdzaeq mae laer lawr. Iqnan aqduimaf lafkhoer ma nyiq ghaq tiq ghaq navmaqtser muiqdzaeq mae laer nar, yawqghaq nav siqnya taef-a. Yawqghaq nav siqnya mae jeq mirnae, nyiq ghaq bur nar cawq baw mirnae-awr gar par-ir-awq maqbur nga laer lawr. Arma bur nyiq maqjav. Arma, teumirnae nyiq ghaq aqjox muiqdzaeq la laer mae nar, gar mr ngae tiq ghaq daef mr-eu navmaqtser nyiq ghaq mr nar, mrdov dzaeq nya mae laer-eu. Mirnae aqduimaf gar mr ngae tiq ghaq daef-aer jir mr taq nar nyiq ghaq bur nar ghawqmya mrdov nya-eu. Teumirnae arma, iqnan nae nar, aqyawfnyaf ni nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuflar-euq baqdanae, arlawr, gar mr-eu geujeq gar mr ghaq par mr huiq dzaeq nya-eu mae. Miqyaer gar mr-eu maqaer, arma yawqha shaevdzer maqdzer dzaeq-aer tafler nae mr-eu shar-eu maqaer, mr myaq dzaeq lar-eu, mr huiq dzaeq nya lar-eu, mr huiq dzaeq nya lar-eu mae. Mr-eu myaqlar-eu lof-aer zmq-eu jeq kev par myaqlar-eu mae nar, tiq ghaq taef-aer maqdur mirnae nyiq ghaq gmr lar mirnae lawr. Teumirnae arma nyiq ghaq gmr ler nae mr lar khoer-aq, mr ha mr ha shar jeq ler, mr myaq dzaeq nya lar-awr nae mr huiq dzaeq nya lar-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf nyiq ghaq jawr-eu tsaq mae nar, jir lafkhoer hawq byacaevni tov-aer naeqlaf maeq ghaq haer pawrluv-a ma. Nawmaf smrnyir maeq-ir, miqzaq maqlaq nae jawrnya nar yawmuiq mae laer la. Yawmuiq mae. Aerkhawf ni, arma, yawmuiq yawshawr shawr-aer maqdaef nya nar, arma aqcawq miqzaq-anr maqbanq, aqcawq dzerzaq-anr maqbanq ni maqdaef nya taf nar, miqzaq laf-eu maqaer, smrnyir ir-eu maqaer laer-aq tsaq mae laer-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq daef gor nae yawdaef daef khoer-aq tsaq-euq mae. Lawr, aqjeq mirnae nar, nyiq ghaq mr nar, gar mr myaq dzaeq nya lar-eu mae laer-eu, uqshoe teu par guirzeur gar par-aer naeqlaf-eu nyiq ghaq nar, aqjeq mirnae tiq ghaq navmaqtser muiq nga aernar, nyiq ghaq gmr lar nar, tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu mirnae, lawr, tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu mirnae, tiq ghaq nar ngae, tiq ghaq hawsav nya, tiq ghaq coq-eu ngae, tiq ghaq heu tur daef nya. Nar aqduimaf yawqha tiq ghaq taef nar lawr, aqjox cawba nmr, lawr, yawqha tiq ghaq taef nar maqcawba nya laf yawr yawqha-a ma. Yawjeq maqjeq-aer ngae lawr, keudziq-aer ngae lawr, keuvle deuq ghaq taef-aer bijawr nawr, yawqha tiq ghaq taef lawr, maqcawba nya. Arnyiq ghaq-ir nar, tiq ghaq gar taef nar, tiq ghaq cawba daef nya. Tov-ir iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer ghae tov dur mae aqyuif daq lawr, nyiq ghaq gmr lar-euq taf nar, arma miqzaq laf smrmir yawr sheuq daq taf nar yawdaef daef lar-euq taf nar, arma tiq ghaq tirghaq cawba-eu laer khoer-aq, tiq ghaq nar ngae tiq ghaq hawsav-awr, arma tiq ghaq shaq-aer ngae tiq ghaq mrcaw naeq-eu, tiq ghaq tirghaq cawba naeq-eu, ghoer-eu gaq jeq lafkhoer nae hawsav naeq-eu gar aer keuv-euq mae. Arma, teumirnae iqnan aqduimaf, arma nyiq ghaq gmr lar nae yawdaef daef khoer-aq, yawqha-aer bi cawba-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqgaq taef bae taq-aer bijawr-euq. Teumirnae mr yawqjeq yawq argmr bawbaw-aer jawr-eu mirnae, aqgaq yawqtaeq taef jawr-eu maqtsaq nga lawr. Aqyawf taeq taef jawr-eu maqmuiq nga lawr laer Miqyaer hawlof-eu mirnae, aqyawf-anr keuvni erbav tiq ghaq baenaeq. Erbav baenaeq-eu aqjeq mir baenaeq nga laer nar, aqyawf-anr bi cawba-eu, aqyawf-anr bi ngaeqghae-eu, aqyawf-anr bi hawlanr-eu laer baenaeq mae. Teumirnae aqyawfnyaf gmler-awr nae Eqdeq yarkur mae tiqkawv lof-aer haw haw lavsav sav-aer yawdaef daef. Iqnan aqduimaf danqbae-awr nae zawqjir teq-eu laer ghae teu khawf tov mae aqyuif daq lawr. Aqma tiqnan sar tiqnan aqduimaf yawdaef daef khoer arkhof khof lar tsawrmawq mawq-ir-eu baqdanae, ngar khof khof-ar le ngaq-aer bi cawba le, ngar meuq-eu ngaq-aer bi lavsav le, oeqpaq oeqma zaq jawrle-awr nae aqma aqda-aer bi lavsav le laer yawqghaq navluf teu lafkhoer danqbae-awr nae, aqma miqzaq laf smr-ir-eu jeq pyeuf-eu. Aqjeq mirnae nyiq ghaq khoer-aq aqjox muiq nga laer nar, tiq ghaq tirghaq cawba nya mirnae, tiq ghaq tirghaq cawba nya mirnae, aqma nawr ngaq-anr taef bi cawba le, nar nawr maqcawba laer maqnga. Tiq ghaq tirghaq laer cawba. Hawrni smr, aqma gar smr jeq tiqjeq jeq-aer paer naeq-a ngar nar, nyiq ghaq dov nar, aqcawq-anr bae ghaqler nya-a daq lawr. Arma, nyiq ghaq gu nar aqcawq ghaqler nya-eu mae. Tiq ghaq taef nar aqcawq nyiq ghaq nar yawdawq daeq nya nmr. Arma, tiq ghaq-awr tiq ghaq taef nar heughaq lov taef nar yawdawq daeq nmr. Aerkhawf nyiq ghaq gu nar tiq ghaq taef-aer ghaqler-eu mae. Arcav smq cav yur nae cav yeuq yeuq taq-eu gar, tiq ghaq-iq maqngeur tae coer-a laer-eu. Tsawrhaqzaq maqngeur tae coer-a. Aqjox bo taqpar-aer lawr, aqjox smq cav taef-aer paq nae ngeur tae-eu lawr. Tsawrhaqzaq maqngeur-eu mirnae lawr. Mirnae aqduimaf tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer-aq, smq cav paq nar maqngeur tae coer-a laer-eu aqjeq laer nga aer nar, iqnan aqduimaf nyiq ghaq tiqkawv lof-aer nuima tsoer lawr, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer nymrdanq danqdzaq-ar nae, maeqbawq gu lafkhoer ghoer-eu gaq jeq deuq lafkhoer yawdaef daef-eu taf nar, aqduimaf daefzir lafkhoer maqpyav lar shar lar jeq maqjav laer-eu, pyav lar shar lar jeq maqjav. Mirnae iqnan aqduimaf nyiq ghaq jeq mir yarpov gu nga laer nar, yawqha taef-aer maqjawr nya mirnae, yawqha taef-aer maqjawr nya mirnae, aqnyir deuq-awr, iqnan yawqha taef-aer jawr nya ma nga laer noeq deuq-aq, maqsiq hawq geuf nya, maqir hawq geuf nya mae. Jir lafkhoer tov-aer taq maeq bae caev ni-a ma, maqsiq nar muiqdzaeq-a, maqir nar muiqdzaeq mae laer-eu mae. Aerkhawf ni uqshoe aer dzeur-eu jaer aqduimaf, yawqha yawqha-eu bawrdo yawqha daefzir lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr-aer, yawsaq yawdawr dawr-aer maqdaef nya-eu baqdanae, arma, yawqha yawqha iqbax mr-eu baqdanae arma, miqzaq laf smr ir-eu tsaq-eu mae. Teumirnae arma ghaq dawr bifnaeq mawf mya lawr. Aqduimaf nyiq ghaq jawr khoer-aq, aqduimaf-anr bae bi lavsav-eu, aqduimaf-anr bi cawba-eu, tiq ghaq tirghaq cawba naeq-awr, tiq ghaq tirghaq ghoe ghoe-aer ghoer-eu gaq lafkhoer nae yawdaef daef-eu gharduq pyeuf mae laer aernaeq mawf mya lawr. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq teu bifnaeq ma myavni-a lawr. Aqjeq mirnae nar, arma aqduimaf deuq-eu dzer, par ghae jeq-awq par jav-euq daqnae arma dzer yawqghaq lafkhoer tav maeq-aer, teunyaf lafkhoer maeq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvlof-aer lawr. เวลาต่อไปก็ ให้เจ้าภาพฝ่ายชายนะครับ กล่าวคำสู่ขอมอบหมาย lawr. Yawsar pov nar, yawsar pov aryaq nar lawr, aqli pawdzer-eu tsawrkhav lawr, aqma da maqle-eu mirnae arma, saqlaq yawq aqli pawdzer-eu tsawrkhav le jer. Teumirnae garteu gardeuq-anr mae, aqyawf-euq oeqpaq laer bof-anr taq-aer ngar lawr. Teumirnae aqnymr saqlaq laer yaq maeq jeq ma lawr. Ngar khaer laer nawr aqkaq laer bae ir keuv lawq. Aqcir mya lawr iqnan lawr. Ngar oeqpaq laer-awq, laer oeqpaq mar ir-eu lawr. Iqnan gar khaer khof yakeuv ler-aer maqkeuv nya yakeuv ma laer maqdawq lawr. ข้าพเจ้า ศาสนาจารย์ ภาดี เมธีสุวรรณกร มีความยินดีที่หลานชายของข้าพเจ้า คือนายศิลาได้ถูกสมัครรักใคร่กับลูกสาวของท่าน คือนางบุษบา ชัยเย็นวล เวลานี้ต้องการจะขอมั่นไว้ และมีโครงการที่จะเข้าพิธีสมรสในอนาคต ดังนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจึงมาสู่ขอ และขอมั่นลูกสาวของท่านให้กับหลานชายของข้าพเจ้า Iqnan arma, aqyawf aqli pawdzer-euq dawrzar lawr, aqyawf saqlaq lor, parbi lawr, arma, laqkhaq caer-eu lafkhoer, arma, nawqbur buqsaqba lawr, maqngeur nar nawqbur miqgaq lawr, arma, nawqbur miqgaq-anr bae aqyawf oeqpaq laer nga lawr, arma aqyawf aqda maqngeur mirnae lawr, laer gaqler taq-euq mirnae, arma iqnan-aq aryaq tsaqlar-eu nga laer lar-awr nae, nawqbur bae sharlar-euq, sharlar-euq ma laer nga lawr, arma kawqmar-eu lawr. lar-euq jeq pyeuf-eu ma laer ma. Teumirnae, arma, sharlar-euq ngaq jov lar ma. Teumirnae เวลาต่อไปก็ arma ให้เจ้าภาพฝ่ายหญิง lawr, yiqde lar gaqma-euq-awr, aqbur pawdzer-eu danzar lawr, aqma ghaq lawr, gar lar dov-awr nae aqyawf saqlaq nae guiqcawq lar-euq aqma lawr. Laqcaer lafkhoer hageuf-eu dawq lawr, hageuf-eu dawq ya bingaeq nga lawr, arma yawf bae arma. Ngar burmyan byanlaeq ma. Laqcaer-eu lafkhoer, laqbur, buryu, byanlaeq ma. Nawqli, siqla naeq-aer, gaq-euq mirnae, nymr, ngar laqcaer-eu lafkhoer, laqbur, nawqli naeq-aer, tsaqtsov-eu gharduq, nuima keuv lafkhoer, hageuf ma. Ma lawr. Nuima keuv lafkhoer nae hageuf ma-ir-awr lawr, sharlar-euq gar lawr. Nawr sharlar-euq mirnae, ngar khawf hageuf ma laer, hageuf laer bi ma le laer gar lawr, lawr. Bi ma-aer jeq keuv gar nae lawr. Teumirnae, gar nar, shardeur-euq jeq pyeuf mae lawr. ต่อไปก็ lawr, มาถาม lawr, ถามฝ่ายชายเรื่องของหมั้น lawr. Yawsar pov nar, aqli ghaq-anr bae narhaq-euq lawr, narhaq-eu dawq, ถ้าจะมอบอะไรเป็นเครื่องหมายในพิธีหมั้นนี้ จะมอบให้แก่ฝ่ายหญิง Aqbur nae dawqtae-a. Heu jav ma jaer lawr. Heu nar, aqli ghaq nae nuima keuv lafkhoer aqbur ghaq-anr bae bifnaeq lar-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqbur ghaq-anr bae, aqbur ghaq aqma dav beu der, arma aqma der bifnaeq lar-eu jeq pyeuf nga ma. Nar aqjox nar aqbur ghaq-anr bae bar nar aqma nae lawr. ถ้ายินดีที่จะรับหมั้นหรือไม่ Lawr, nawqbur nar ngar da, nawqbur nar-aq garkawv lawr, nawr laqkhaq caer lafkhoer aqyawf naeq-aer bar ma lawr. Bar ma jeq lawr teu nar, aqkar lo heugar hmq yur-aer nawqma laer bibif naeq-aer nae nymr ter guiqlanq ter shar ma le lawr. Lawr, aqdui taq-aer khawf nar gar guiqlanq shar kar-eu lawr. Nuima sar nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr yasiq ma. Nawr nuima taq-euq mirnae, iqnan siqlav hawr ni, yiq-ir aqyawf lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gaq-eu dzaeq nae gawr tanq taq-awr, nawq-euq nuigaq nuimuir nuigaq baqdanae nawq nae tsaqtsov taq-awr nae aqyawfnyaf aqli ghaq gharduq aqbur ghaq, aqbur ghaq gharduq aqli ghaq laer nawq nae baetaq-euq baqdanae iqnan aqyawfnyaf ghaq tiq ghaq tiq ghaq jawr khawf mawrdzeur-awr nae, iqnan-aq aryaq taqlar-euq mirnae, sheuqdanq dzaq-eu gharduq tsaqtsov lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawfnyaf nyiq ghaq loq lafkhoer nae, ngaeqdov aerdov lef-eu dawq, ngamaf yagaq jir-euq ma. Khoer hawq gawr nuima saq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-euq bawdzer aqyawfnyaf gar nae dawqdae-awr nae, yawdaef daef lafkhoer Miqyaer nawq-euq ghoer-eu gaq jeq nae gawr dzanq-awr, nawr nuima saq ngeur shir yaer yawdaef daef-awr, aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq ngae keuvni Miqyaer nawr sheuqghae nae bosav naeq lawq. Aqyawfnyaf maqsheuqdanq dzaq-eu yawkaq lafkhoer, lavbanq lar-eu, lavshuq taq-eu, lavghawq lavghaer-eu, lavpyav-eu jeq-anr maqya daqni, ngeushawr-eu Sanr Miqyaer nawq-euq ghoer-eu gaq dzaeq nae gawr dzanq naeq-awr nae, iqnan nae danqbae-awr nae aqyawfnyaf yawdaef daef-eu lafkhoer sheuqdanq dzaq ngae keuvni Miqyaer nawr hawlmr nae bosav naeq lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghoe-awr guiqlanq shar ma. วันที่เจ้าบ่าวเอาของให้กับแม่ยายหน่อย Laer arcuiv ciqler nae geuf taef-aer nar lawr. Aerpawr keuv hawle-awr. Darbof dae le, darbof dae. Aqnymr nar lawr, aqli ghaq nae yurlaf-eu jeq aqgeu jeq nga laer yawqha darbof nar lawr, aqli ghaq nae yurlaf-eu aqgeu jeq nga laer lawr. Heugar hawq nar shir lawr dan nga lawr, maqpar yurdov ma nae lawr, maqpar yurdov nar dawq pyav ya-a. Heugar hawq nar baebae lof lawr, baebae lof, yawmaf siqmur baq laer nga gar lawr, nuima keuv-awr nae, aqli ghaq nae arma aqma ghaq-anr ghae nuima keuv lafkhoer bifnaeq lar-euq jeq pyeuf nga lawr. Heu nar, aqbur ghaq-anr ghae sharlar gharduq arma nuima keuv lafkhoer bifnaeq lar-eu lafsawq lawr. Lafsawq laer nga nae aqcur dawr pyeuf maqngeur le lawr. Aqcur dawr pyeuf nar aqkar nae pyur-eu nae bi shar-eu arma teu mya-eu siq lawr. Nar nuima keuv, nuima keuv lafsawq pyeuf-a lawr. Aqyawfmaf nyaefdan laer marbi nyaefdan jeq beu darboq dae gar bi-anr. Aqbur ghaq nae bifnaeq-eu jeq lawr. Aqnymr nar lawr, yawnyaf tsaqtsov gharduq lawr. Iqnan nae nar nganyaf tsaqtsov dzeur maqle, lafmar maqaer kavlae-awr laer bisiq gharduq lawr. Lafbaeq lawr, lafbaeq, lafbaeq yur-awr nae yabaeq naeq nga lawr. Tur-eu lawr, tur-eu. Sarkawv nar lafbaeq baeq-aer lawr. Mar mirnae lafkhoer yabaeq jeq-a. Mirnae bae lawr. Taqkeuv dzeur ma laer arma lafbaeq nyiq deuq dzeur mae naeq lawr. Aqkar nar jircaer bar mae bo gar baeq paq-aer jir. Aqnymr-aq taqkeuv taq-eu mirnae lawr. Heugar deuq baeq-aer nar or ghaq aqdir zaqkeuv dzeur nga laer aqjeq lawr. Aqnymr kae maqbaw mirnae lawr. Arma taqkeuv taq-eu taef mirnae, aqkar nar tiqnan arma sheuqdanq zaq gar maqkeuv ler nae maqtsaq maqtsar pyeuf-aer nar aqyuif nae bifdzae nar nga laer lawr. Arma teumirnae lafbaeq tmq yawmuiq-aer ya lavsav mae. Maqsheuqdanq zaq-eu gui ni arma sheuqdanq zaq nar yawhuiq yawr par baeq paq-aer nae yawhuiq par par ya hawlof-a siq-a lawr. Teugar lafbaeq lawr. Aqnymr nar lawr, par aerpov dawq kavcar lawr. Aerpov jeq arma nar aqduimaf nyiq ghaq jawr khoer-aq tiq ghaq navmaqtser luf mae laer-eu mae. Aqjeq mirnae nga nar nyiq ghaq nar tiq ghaq nae mr-eu navmaqtser za lar-eu mae. Gar hawq mrmyaq dzeq nya lar, gar hawq mrhuiq dzeq nya lar, nyiq ghaq nar lawr. Hawr nae nyiq ghaq jawrlar-eu taf nar tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ngaeq ghae nya-eu mae. Tiq ghaq tirghaq hawteq hawpir naeq nya-awr, tiq ghaq nar ngae tiq ghaq cawba naeq nya, tiq ghaq shaq-aer ngae tiq ghaq hawlanr hawpir naeq nya-eu mae. Aqdui-aq iqnan aqduimaf jir lafkhoer nae yawnyaf daef jeq pyeuf-eu mae. Mirnae nawnyaf iqnan nae nar arma Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nae arma Miqyaer-euq yawshaef byav-aer, arma iqtser-euq ghaq yawshaef-aer bae-aer jeq guiqnya lawr. Mirnae yawshaef byav-aer Miqyaer-euq dawq-anr nyaef taeq-awr Miqyaer nuima saq Miqyaer nuima shirni yawdaef daef-eu nar, ghoer-eu gaq jeq-aer bae zifdan ni tsovtaeq taq-awr nae, arma jircaer maqbar siq-eu ghae ni, arma maqghof maqghae ni yawdaef daef. Jircaer bar nar saqgar dzaq-anr nae khoernav maqtser parya daef daef le siqnya lawr. Teugar iqnan mar-euq garkawv lawr, tsaqkov garkawv taqler-awr nae ghaq dovlof-aer bifnaeq jeq pyeuf ma. Iqnyir yawqghaq nar bae arma aqnymr arma tiqpov, arma aqyawfnyaf-aer bae lawr, murmar nyaf-aer bae guiqlanq tiqpov par sharnaeq siqnya lawr. Guiqlanq sharnaeq ghaq nar lar, aqkar dov tiq ghaq navnav lawr. Dawq ngaeq ngaeq mawf-eu ma, miqma kawq yaqcaf ghoe paw, arma, jav nar yaq bifnaeq maqle-a lawr. Dawq ngaeq mawf-eu arma, aqbur-anr nae aqli bae, dawqmaeq dawqdov dov naeq mawf-eu aryaq jav nar lawr. Jawr nar lawr, jawr nar aqpiq aqbawr aqghoe zaqler aqda aqma aqsur aqma gaq-a ma nae kar dov aryaq bifnaeq ma lawr. Yaqnymr tiqpov ngar guiqlanq shar caw naeq ma nya nae gharduq lawr. Uqsar guiqshar maqmaer lawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr sheuq ma, guiqlanq ma. Iqnan yawmuiq-anr nawq lafkhoer Miqyaer nawq nae yurdzoer taq-euq, Miqyaer-anr nae siqlar lafkhoer Miqyaer nawr yurdzoer taq-euq taef iqnan ngamaf aqyawfnyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer largeuf-awr nae, aqyawfnyaf nawq-euq maeqshi maeq-aer, tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi maeq-aer, tsawrkaq geuflar-awr, iqnan nar aqyawfnyaf tsaqtsov-awr nae, aqkar nar aryaq jav ngae tiqnan sheuqdanq dzaq-eu zanr janr mae laer ngamaf tsawrkaq geuflar-euq ma. Teumirnae aqyawfnyaf iqnan nae danqbae-awr nae dov-eu yawdaef daef dav-eu lafkhoer maqsheuqdanq dzaq-eu keuvni Miqyaer nawq nae hawlanr hawpir-eu lafkhoer yawmuiq-aer daefnya janrnya-awr nae, aqyawfnyaf mr-eu shartav guiqlanq keuv-awr nawr nuima saq nawr shirni yawdaef daefnya-eu taq, aqyawfnyaf lafkhoer lavghawq lar-eu lavpyav lar-eu jeq maqbi jav ni, muiq-eu shawr-eu sanr Miqyaer aqyawfnyaf naeq-aer Yeqsur-anr aqyawfnyaf-euq lafkhoer jawr tsawrkaq geuf-awr nae sheuqghae nae bosav naeq lawr. Aqyawfnyaf gaq-eu jeq maqghawq maqghae maqpyav-aer ni, yawmuiq-aer siqnya paq-aer Yawsanr Miqyaer nawr sheuqghae bosav naeq lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq sheuqghae ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nawmaf-anr yaq bifnaeq ma ya lawr. Zawr deuq mae sur-aq ma. Aqsur nae-eu jajir nawr laf yawqjeq nar. Ja deuq nae yawr-aq ghaq bifnaeq-eu laer uqshoe garkawv ja nga lawr. Garkawv ghaq bifnaeq-eu. Yawqghaq nav-awr uqduq tanq ma lawr. Gar saqlaq deuq nyir-eu gar, gar jar gar lar nae uqduq tanq lar nae ngaq-euq aqmyanluf ni teudaef dov ngaq-eu zaqmiq laer nya nga lawr. Aqsur nae jadzeur mya lawr. Sharlar-euq lof-aer hageuf ma laer bifnaeq ma laer-awq. Arnar dzae dov mir-aer, aqsur nae-eu yawqghaq nav-awq gar nae aer-eu ma aer-eu taf-aer saqlaq yawqghaq nav maeqnaeq mir-awr nae, teu taf laer aqjeq laer par maeq nya-eu. Teugar uvgeuf nae-euq zaqjawr mae bor lawr yawqghaq nav-awq. Maqdaef maqtser ja laer nmr maqjawr lof daef za cae daq-euq mae tiqghaq tir-aq uvdzeur nae zaqjawr mae lawr. Aqyawf aqda maqdaef nga laer-aq. Aqda jawr nawr laqkhaq caer saef-awr ngaq-a lawr. Aqda jaqkeuv nar maeqbir dov le nya-aer haw. Tiqjeq maqngeur yawqghaq nav-awq. Miqyaer bosav tsav-eu lawr. Miqyaer nae bawdzer mir-aer, bidzer le mir-aer heulof za, dzer mir-aer heulof-aer za janr nae guiqlanq uiqdui nga lawr gar. Aqma jawr, aqnyir deuq jir ghawqmya jawr siq. Aqsur nae yawqghaq nav-awq aer mir-a lawr ngaq maernmr laer lawr. Tawrlor-awq ni, iqnan aqlawr jir laqkhaq lawr caer nya. Heulof gar lavmawr nae, yawqghaq nav-awq zaqmiq zaqyo-awq taeq kawr zaqir nae-awr. Aerkhawf nae gaq-ir-awq jir jeq maqngar laqkhaq caer caer-euq danqtaq-ir. Zaqmiq baw ma mr jir ter. Yawqghaq yawq, paqjawr ma yawqghaq yawq. Aqja miqyaer laejae pur mae. อวยพร Naqbur nawq lir laer ghaq bifnaeq. Aqjir byawq taq maqsiq lawr. Aqbur ghawq nga aqbur mae. Aqli ghawq nga aqli mae ler-awq. Aer, garkawv tov lar jur-aq. Laer nga aqli-aq tiqpov aqkaq duq maqsiq nya lawr. Paertawq nar jir nya mae-euq jeq lawr. Gar Miqyaer lafkhoer teu-aq laqkhaq caer jav lawr. Teumirnae laqkhaq caer mirnae, iqnan, 感谢神的恩典, 女儿也是我的女儿，这个男的也是我的这个侄儿，我究竟是怎么样的？在耶稣里面，我们有这个神的爱，我们能够有今天这个美好的这个机会啊。我想刚才我们讲了很多啊，对男方来说，他真的是不知道啊，不清楚啊，但是他也从这一个信息所讲的都是一些祝福的话，一些喜乐的话啊，都是一些给他们鼓励的话啊。那我相信啊，在神这个耶稣，在这个神的家里，我们能够把这个忧愁变为喜乐，把问题变为这个转好啊，一切都是神的恩典啊。我祝福你们两个好好在以圣经为你们的根基，以你们这个信仰，持守信仰到底。神祝福你们一生一世，愿上帝祝福你们。Miqyaer lafkhoer, tsawrhaq teu-aq, aqjir le jeq ghawq nae, tsarli-aq cantiq-a lawr, tsarli-aer cantiq, tsarli-aer cantiq nar, maqghaqler paw hawq nae ghaqler nya laer par pyeuf nya lawr. Maqcan coer paw, can coer par pyeuf nya siq lawr. Teumirnae Kali-aq can tiq ghaq nae haer yawr arjav gar gar nyaeqtaq ma lawr-aq. Miqshi paw haer, haeq Jarlif Jarlif, nar, tuvcuf ni aer-a, Miqyaer-aq Miqyaer laftav miqshi paw-a, nar-anr paw nar, mirtsaq lawr, miqkhoeq lov lov-aer jav jeq lawr, nar-anr paw laer teu lar can nar, laqkhaq caer jav lawr, maqshir tiq laqkhaq caer jav lawr, lar Miqyaer guiqlanq ma lawr, lar, jir jav.